Obutaruha. Rdc Aimee Kateera Turyabagyenyi ebi yabigambire obu babaire nibamwakiira nka rdc omusya omu disiturikiti ya Hoima. Ogu naaza kuba naahwerwaho Michael Muramira Kyakashaari. Nti ekiyakozere kikaba kirungi kandi disiturikiti hati eterekereire. I don't expect any big problem at the moment ahabw'okuba abakaba nibatereeza disiturikiti akabakwataho yabaterekyereza hati yatuha abantu. Ekindi ebintu eby'amataka already his excellency the president atuhaire guidance ei tukuza kugyenderaho kandi obwo tukweyambisa n'amataka n'ebiragiro by'amataka ebya land act kandi omurimo gwa rdc omukuru munonga ofiisi ya rdc n'okugarukanisa ebiratureme okugarukanisa nituza kubisindika omu kooti. Ngu hatwireho obutakwatanisa omu beebembezi na munonga ba kansara ekyatumire enyimaho baarwanira omu kanso ogwo Chairman Kadiri arikwekwasa ngu bikareetwa ba rdc. Yes okurwanagana kwa bakansara kubaireho but still office niyo emwe ebaire neteekamu omuriro so ninihira ngu already ekyo nakyo kihweire ahabw'okuba bakaba kurugaho kanso ezi twikariire zoona zibe ez'obusinge. Buri sente yoona erikuruga omu central government eshemereire kuba nekora omurimo ogu erikukora ahansi. So aha rwagati orikwenda ngu agitooze ogundi murundi ahanda ngu haza ateekateeke ngu niwe turikuza kukwatanisa nawe, that one is not going to happen. Kandi ekyo nituza kukiikirizanaho twena. Ekyo nituza kukiikirizanaho kandi ninteekateeka ngu tariho omwebembezi ori omu Hoima orikwenda ngu esente za gavumenti ziriibwe. Tinkuhamya ngu hariho ogwo. So nituza kuza aha meeza nitwikirizana esente za gavumenti eziizire zikozire omurimo gwazo. Abanyarwampara abatari bamwe na bamwe bashendekyereize rdc Aimee Kateera bagizire ngu atsigire yaabayamba kihango. Kateera nenda kusiima tine burungi osigire Rigate Rwampara. Rigate keiwe asigire Buhweju. One time he was appointed as a deputy RDC in Buhweju. Ku yaamazire haabaho some few time baamwihayo baamugarura Rubanda. Baaza omu buruuru Buhweju yaashishikara. He was appointed back immediately to rescue Buhweju. He has delegated us to come and do service delivery. That's why we are here. Nothing else. We have not come to, to drill oil. We have not come to, you know, to, to fight with anybody. We have come to make sure there is service delivery in this district. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto.